Mwana omvera, tsopano tuyafika nthawi ya sewelo la fupa lokakamiza. Seweloli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism, ndipo akulemba seweloli ndi Brian Ligomeka. Muli ndi ine Evelyn Mkandawire. Cholinga cha seweloli ndi kuphunzitsa anthu za malamulo, ufulu, uchembere wabwino ndi ubereki. Tsopano tayitanani anzanu kuti amvere nawo sewelolo komali. Ndipo pamene mukuyitana anzanu, tiyeni timvere limodzi uthengawo. Mwana wanzako, muonese chikondi chose. Mwana wanza tuti muchitire chifundo, ngakhale atagwiririra. Mwana wanzatu, muonese chikondi chose. Andao mulika skando atundera lanu lino. Skando yanji ati mwana wa Zulu ali mpakati pobwera fo chogwiridwa. Ndiyafuna chotsapa kati bwete. abengo pali skando pamenepo mwana yotu waganiza bwino kwambiri kuti achose pakati pobwera chifukwa chogwiridwa. Ai mandao sikula kwera malamulo ampingo kumpatu. Abengo malamulo ampingo ndi akumpingo kwathu kokha, si malamulo a dziko iyayi. Kumpingo kwathu kucha malamulo amaletsa kudya kapado. Kodi mpingo wathu uja ungalese azipembedzo zina kudya kapado? Zonade zakuchalichi kwathu kwathu. Ndimango kumveserani to azibambo ino. Lamulo la boma la Gender Equality Act mndime ya 19 ndi 20 limalola atu mtsikana ogwiriridwa kukhala ndi chisamaliro chonse kuchipatala. Mtsikana amene wagwiriridwa ali ndi ufulu wonse wochotsa pakati kuchipatala ngati wapanga chisankho chotero. Umene utu ndi uchembere wabwino. Zonade amwali ngakhale bwalo lalikulu la milandu la mdziko muno la High Court posachedwa pali nagamula momveka bwino kuti atsikana amene ali ndi pakati pobwera chifukwa chogwiriridwa ngati uyu mwana wa Zuluyu ali ndi ufulu wochotsa pakati kuchipatala ngati akufuna kutero. Tiyeni tilemekeze ufulu wa atsikana. Tiyeni titukule dziko lathu posapondereza atsikana. Mwana wanzako, muonese chikondi chose. Mwana wa mzako ndi wako yemwe. Uthengawu akukupatsirani ndi a Center for Solutions Journalism, CSJ. Manze Mabingu ndi Spiwe alowa mbanja. Pakadali pano akukonzekera zopita ku honeymoon ku America, ndipo ayamba kutsanzika kwa anzawo. Chibwenzi cha mayeso ndi tampiwa nacho chagwedezeka pamene bwenzi lake lakale la mayeso lafika kuchokera kunja. Kodi zitha bwanji? Tiyeni timvere limodzi. Why? How come? How come after such a long silence? Tita mwendo kuntswayo kapena there's a mistake in identity. Yokubwera ko angangubwela usaimba ufoni? No, Hi guys. Kapena missed calls awakho zokhala it. Ifoni ngali ku silent kani. Sha. Pajeso ntasinda phone manamba engana boyila. Angapita ndi phone ichi. Iso ndembola guys mbola. The man's ex just a virus. Ta. Hapa ndi ndizani mamenepa?
manze ndisipiwe Yes. ndithokoze kwambiri ponditana kunyumba kwanu kuno kuti nzamalizise madyerero awo kwati anu. Anytime Talina. Ineso ndikufuna ukuthokoza bukhanza ngaweni pamavuto ndi pamtendere. Ndipo tunaigwira ntchito yayikulu kuti ukwati wathu ukhale opambana. What are friends for? Yeah, I thank you. Ndipo Talina. Umve ndithu kuti ine ndisipiwe you. Kuthokoza kwathu kuchoka pasi pa mtima. Unadzipereka kwa basi mwinaso kuposa mmene achibale athu anachitira. Kuposa kumene manze. Nanga mene analedzera cha protocol muja zinthu zinakalongosoka popanda Talinayo. Dzandidza. Analedzera manyazi. Koma tusudana abalalikiratu. Zina ndi zinatu ankalongosola ndithu. Ayatsikana. Koma Talina. Mwambo mene chokuti uyende bwino. Pamafunika masoba mind. Osati topi chonchitira. I mean, the more reason tukukuthokoza ndithu kamba kuchilimika pa ukwati wathu. Tukuthokoza tu kwambiri ntchito munaigwira atsikana. Na izikomo kwambiri. Izikomo. Koma no mai ndi bambo Mabingu. Naneso ndithokoze kwambiri pondikhulupirira kuyendesa ukwati wanu. Ndithu koma no manze. Yes. Iniyo munaganiza bwanji kusankha khulu amene chakhala chaya wa protocol. Iye analezera mwamva. Nkhani ndi yakuti enafe tinalibe mphamvu zenizeni zosankha chair wa protocol. Zimene zijato amachita ndi akomiti ifenso nthawi zina kulibeko. Yetu timazangozidwa kuti chair wa protocol ndi wakuti, ati kaya wakatayingi ndi wakuti, ati wa transport kaya ndi wakuti, ife kulibeko. I understand. Okay. Koma notu manze. Maso ako tutsi kumene jalo. Amachita kuoneka kuti ayi magalasi awiri okha vinyo tsiku limene lija wachita basi. Chifukwa ndo una vinatu. Eno, nthawi yakumwa vinyo singapezeke. Imagine from church kuthamangira kokajambulitsa. Yes. Then from kojambulitsa kumwambo. After mwambo lunch. Immediately waku reception hall. Pamene pa nthawi ya vinyo ngapezeke pati. Koma ditu. Indeed zona program ina very tight. Koma azibambowa songaneneretu. Mwina ditu mashotsi tiwiri tokata whisky nditu tinadusawe fande dance ina vini na moda mwisa. Amata katsika kukwera. Ngonena. Guys, come on guys. Ena ndinangoyenera kukuondo basi tsiku limene lija kuti ndazula baby yakutima kwanga. Osatiza glasi la wine kapena mashota whisky mukutchulazo. It was pure excitement. Ndiye koma zinali bwino kwambiri. Kunena zona. Akakhala zagayo ndakagolira. Chimwemwe chinasefukira. Mwayambano kujama ya ine sobana. Sipiwe ndachula munthu ine pano. Nganza kuwina apa pandindani. Muna ndikunena temutemu wako uja. Choka apa weza ntobola basi. Come on, jokes aside. Welcome once again Talina unyumba kwathu kuno. Thank you guys. Now Talina. Yes manze. Ine ndisipiwe you tinachona chinthu cha nzeru kuti after kuvina kuja ndikudyerera limodzi. Tisangosowa pamodzi pano iwo sadziwa pokhala best family friend. Pali maplano sowa? Talina. Yes. Alama ako watu nthawi ndinasweka mtima ija. Inde. Scholarship yanga yako America ataipanga cancel, you remember? Yes, I remember. Yes. Ana ndilonjeza kuti after our wedding, we shall still go to America for our honeymoon. Yetu ndekusowa kumene akunena akotu. Wow! Spiwe! So Anthony, you're going to America for your honeymoon? Oh yes. Wow! Well, that's the plan Talina. Okay. Ndikufuna spiwe yu akapitidwe kampepa pang'ono. Inde. Akakhale kokumalo panda mvundura madzi ngati Lena. Lena. I mean, it's just for a considerable period. Kenako yati zikabwerera. Wow. Manze ndispiwe. Inato ndikufunirani zabwino zonse guys. Wow. Thank you. By the way, Spiwe. Yes. Mene manze anachula za Lena muja. Ndakumbukira. Iwe, kukwati kuja Lena namuonako ine? Kodi sindinakuza. Ayi bwanjiso. Lena atu ntchito inatatu nthawi yomwe ija nde sindikuzowa zoti analowera kaya kuti kaya. Ntchito inato? Yetu. Around nthawi yomwe ijanso yomwe anapanga zake zosavuka ija.
nkhani yake maboza omwe wankofesi komwe amwali yetu ndenkhani kulani mpaka kwa HR basi kutha kwa ntchito pomwepo anakandiphulitsaso tungozi munthu ameneyo manze unakwiya mabodza ake aja anawayamba munthawi yolakwika kwambiri but that's all water under the bridge, my darling. of course ring yanga ine inte satana vanhu ndawalephera amen patoto kupanga zopita ku America iye ali kuti wasowa kamaro anthu ena samafunikadi kumawatengera mmoyo omwe yaso amangokuchedwetsa kwambiri ndikuwuzani so Mr and Mrs Mabingu ndikufunireni zabwino zonse pa ulendo wanu opita ku honeymoon guys mulungu akutsogolereni thank you nde mukunyamuka liti well in 2 days time so soon tinangofuna titsanzikane kaya ndi makolo komanso abale nandiyena okay then we fly out to America. Thank you guys mwende bwino. I love you guys zabwino zonse. Thank you tikasere in madoors mukajamane Sono mayeso. Ba? Mwasa ndabwera ine pano kumakudikirira. Chimakuchedwesa ndi chani umwe unali. Tita, kuma ndikusukule? Zochita zimakhaza mbiri. Ndekazo ndachedwa kachani nkhanisa kale mene yoyo. Ino amene. Ine kungosuntha pang'ono mbuyo muno zibwezi mbwe. Wewe wafika sezi mene yo mayeso. Meti makondera muja. Zoona? Tita, let's face it. Face what? Iwe unachoka liti. Ndipo utachoka talumikizana kangati. 2 years of no communication. 2 solid years. WhatsApp? Ayi. Calls? Ayi. Ndinadikira nthawi yaitali kuti mwina kapenga uli process yosintha nambala. Koma ayi mpaka pano. No calls. I guess that process takes forever. Ndio kulimba mtima wako ndikayambira pati. Mayeso. I gave up. Mayeso. Waiwala kuti mmene ndinkachoka ine tinatita khumudisana iweyo pa nkhani yokhuza zomwe za ulendo wangawo. Mpaka lonanduza kuti ndikakamira kupita ntsaza kuyankhuliseso. Ndio communication yona nakayambira patipo ineyo. Okay. Manjira ina ukuvomereza kuti umapita kunja kwakoko. Kwagwira magobo ako kumeneko without my consent. Siyoni? Ayi, ndinapita kunja kuchifani makhulupira kuti zomwe ndikukapangazo ndizothandiza tonse pa mapeto pake. Imangoyenera kutero baby pofuna kuti zinthu ziziyenda mbali zonse. Iwe kupanga skulu ine ndikugwira ntchito kunja yopezera mpamba ozambira business kunoko. Atelo. Yetu, ndinapanga plan yabwino koma baby. Yoti iwe ukamaliza maphunziro ako chaka chino, tisachite kusowa poyambira komanso kuti tizakwanise bwino lomwe kupanga wa dream wedding. Ya. Ozowa jani, iwe tovutura kwa nkaona ngati ndikangopita kunja inesi ndikabweranso. Inakula ndi nsanje hane. Let's face it. Koma sine ndabwerane kodi. Chifukwa ndikuzoti chaka chino kumaliza maphunziro ka degree. So, you think kuti my feelings anga anangoyima chifukwa chakuti iwe ngali kunja? Ayi, ndikuziwa. My feelings ako sana ime. This is why I'm here to rekindle our love. Come on, baby. Ndiwe mamuna wako mtima kwanga mayeso. Nkutali kumene tachoka kuja. Sitingasiyane panopa. Madziko limala mwe. Kodi inetu ndikumvesesa my love kuti nyengo inatalika usayankhulana ndipo mmaganizo mwako maganiza kuti mwina sinzabwereranso. Ayi mwina nchifukwa chake unaganiza zopanga chibwezi nditapiwa. Tita, kodi ngandipeza kuuza ndani? Come on mayeso, ndabweratu pakanthawi pakampasi pano. Ndafufuza ndipo ndamva zoti tapiwa ndamene amakusokoneza. Koma nesi ningalero zopusa ngati zimene zozoyi. We have been childhood sweethearts kuchokera ku primary mpaka na ku secondary and we promised to marry each other. Ndikudziwa luzoseza makuza ndisuze. Ayi bebe, siya kukamba za Suzu kapena za anthu ena. Apa pati kupanga za iweyo ndineyo. Chibwezi chathu sichinathetu. Ngakhale takhala nthawi tisakulumikizana. Koma maloto athoza manga banja ali mmene alili. Tita, don't confuse me. Explain to me why you spent 2 years without communication.
there was someone behind that communication blackout. There was something fishy going on. My soul, my love. Baby, please. You know I love you. My son ndimakukonda ine kwambiri ndi mtima wanga wonse. Ndipo sindingalole kuti undisiye. Monga ndinalonjeza tona ndakubwesa laptop ndi iPhone latest day. Kuti zikuthandizire pomwe kumaliza maphunziro ako. Laptop ndi phone. Ndilandirira. Thank you, baby. It's my gift. Mphatso iliyonse ndimalandira. Koma. Ndofuna ufotokoze bwinobwino. Chifukwa chani padutsa zaka ziwiri osalumikizana? That's my point. Okay. My love, Maiso. Ineyo palibe chomwe ndingafotokoze. Komano ndingokupempha kuti ufufuze kwa anthu ena kuti kodi Amalawi amene timakagwira ntchito kunja zinazo zimayenda bwanji. Baby, amachita kutira ndaulo ma passport. Ndagwiratu ntchito mopitirira ineyo ndimazunzika kuti iwe ndine banja lathu tizambe bwinobwino. Ndiye I think malo mwa mafunso ungofufuza kuti maiko ena alu yogwira ntchito aku Africa amaona zotani. Chito. Yes, baby. Tathokoza ngabwera. Okay. Pangababwerera kaye. Ndiganize mngumeza ngani imeneyi. Okay. It's fine. Zikoma kwambiri pondipa santhawi yako kuti tikambirane. So, yeah. Unduza. Number ya sopano ni mawimbira ayi uisave. I mean, that's my new number. Okay. Nkhani imene wandiuza Judicha ikungosonjezeratu kuti ndima umadana ati ndikuwala. Cheka tundu mfiti yodziwika kumudzi kwathu konse kuja kufika pa college pano nkumamuuza mzanga Judi kuti akundifuna ineyo. Akundifuna pangani yanji. Ndipo iwowo ndine tinamba takambiranapo chilichonse chawapangitsa kuti achoke kumudziko kubwera kunoku kuti azakumane ndine ndi chani kwenikweni. Ndiye nkumamunamizaso Judi kuti iwowo ndi amalume anga. Inu mdani wa makolo anga akhala bwanji amalume anga? Kodi iwo wakwenikweni ali ndi malingaliro anji pa ine? I think ndiwauza mami ndi adati zimenezi. Ndithu chilipo chomwe akufuna mkulu ameneyo. Akuluakulu sadaname kuti ichi chakoma pusi adagwa chagada. Kwa nthawi yayitali Maiso wakhala akukonda ndi kulemekeza Tapiwa bwenzi lake ndi mtima wake wonse. Koma pamene Maiso ataona bwenzi lake lakalekale litamubweretsera mphatso ya laptop ndi foni yapamwamba, iyetu sanapirire koma kulandira mphatsozo uku akumuuza Titha kuti akaganize bwino lomwe. Kodi Maiso asankha ndani pakati pa awiriwa? Tapiwa kapena Titha? Tsopano yafika nthawi ya mafunso. Funso lathu la sabata latha linali yakuti kodi nkhani zokhudza uchembere wabwino zili pansi pa unduna wanji wa boma la Malawi? Yankho lolondola ndi ili: nkhani zokhudza uchembere wabwino zimayang'aniridwa ndi unduna wa zaumoyo. Ambiri munayankha funso molondola. Funso la sabata lino nali: kodi museweroli ndani amene akufunitsitsa kwambiri kukatula nkhani yakugwiriridwa kwa Linda ku polisi? Tumizani mayankho anu ku nambala iyi: 0991 046
451 kapena lembani mayankho anu pa tsamba lathu la Facebook la CSJ News Malawi. Nambalayi ya 0991 046 451 ndiyongotumizira mauthenga osati kuimba. Mseweloli Manze Mabingu anali Noel Chimkwende, Dr. Talina anali Susan Chowe, Spiwe anali Keti Maganga, Maeso anali Blessings Suya, Tita anali Larius Mwaka, ndipo Linda anali Elina Sanga. Seweloli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ. Zakhaleni pomwepo sabata yamawa tsiku ngati lomwe lino nthawinso ngati yomweyi. Munali ndi ine Evelyn Mkandawire.